Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sehat? Alhamdulillah. Apa kata baginda Rasulullah, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Engka dua pabberena Puang Allah Ta'ala, makkedai Nabitta, iyena dua pabberena Puang Allah Ta'ala yang terkadang menjadikan manusia lalai kepada Allah, dan terkadang dengan nikmat ini menjadikan manusia mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga naseng Nabitta, "Wassihhatu wal faragh," kesehatan nennia kesempatan. Tapi Pak Ibu, siare-are silessureng selletta yalengngi kesehatan wenniwi, tapi de yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, betul? Sebaliknya, ada saudara-saudara kita yalengngi kesehatan okko Puang Allah Ta'ala, yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, tapi de yalengngi kesehatan okko Puang Allah Ta'ala. Melo kasi lo mattaksiah wenniwi, tapi mungkin terbaring sakit di rumah, yarega terbaring sakit di rumah sakit. To sukkuru idi wenniwi, Pak Ibu e. Nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, kata Imam Syafi'i, iyamitu nayasengngi sukkuru siddi ata. Iyako iyaro nikma yalengngi ko Puang Allah Ta'ala, napakkiguna lokko ri anu madecengngi. Pakkolingi, makkeda Imam Syafi'i, iyami nayasengngi sukkuru siddi ata. Iyako iyaro nikma yalengngi ko Puang Allah Ta'ala, napakkiguna lokko ri anu madecengngi. Sukkuruki di wenniwi, Allah kasih kita sehat, Allah kasih kita kesempatan. Insya Allah kita hadir datang untuk berbagi duka pada malam ini, untuk hadir datang mendengarkan nasihat agama, untuk hadir datang bermajelis ilmu pada malam ini. Alhamdulillah. Apa kata baginda Rasulullah? "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa, kata Rasulullah, yang melangkahkan kakinya di satu tempat, niatna melo ilo maringkalinga taksiah, niatna melo ilo maringkalinga nasihat-nasihat agama, makkeda Nabitta, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Maka langkah kakinya itulah yang akan meringankan dia masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Yang lain, kata baginda Rasulullah, barang siapa umatku yang meninggalkan rumahnya, nasalaiwi bolana niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, makkedai Nabitta, appalanna tudang-tudanna ummaku iyatu pada appalanna yakko massempajang sunna sisebbu rakaatna. Masya Allah. Ibu. Ibu. Tinro ki aja. Purana ki massempajang sunna sisebbu rakaatna. Ini, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Apa dia tuh, Pak? Purana ki massempajang sunna sisebbu rakaatna. Iya. Qabliyah ba'diyah lagi, Pak. Sebelum dan sesudah sholat fardu saja, Pak, maka watangi pigau. Betul. Engka lalo je jamaah, ko melo lo berjamaah. Naputara memang ni sandala, na pangolo yolo memang ni. Nappa assalamualaikum wa tau memang, "Assalamualaikum warahmatullah." Kiki ni pintu ki mati. Alhamdulillah, hadir datang duduk di tempat ini, kata baginda Rasulullah, pada appalanna yakko to massempajang sunna sisebbu rakaatna. Yang sangat istimewa, Pak Ibu, iya wenniwi, ternyata engka dua tudang-tudang kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Dua tudang-tudang kaminang napurio Puang Allah Ta'ala, salah satunya adalah tudang-tudang nasaba sarakki nyawa. Lele lo ri pammasena keluargata, lele lo ri pammasena bali bola. Maka ki. Ini malah kadira. Masih melo kana sellei maccarama. Masih, iya. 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 Iya, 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 iya. Tidak mau ki. Aja lalo totottong apa? Tette 10 pi kupaja. Iya. Iya, tidak nih. Iya. Baik. Pertanyaannya kemudian, kegani gangkanna ceramae? Wallupai. Oh iya, iya, iya. Yang istimewa malam ini, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apa kata baginda Rasulullah? Iyana tudang-tudatta iwenniwe, Pak Ibu, tudang-tudang kaminang napuri Puang Allah Ta'ala. Iya. Tudang-tudang nasaba sara kininnawa. Lele ri pammasena alena tomatoatta, almarhum Pak Haji Budiman bin Patanca. Engkaki sipulung-pulung. Apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala? Malaikat, maiko. Sami'na wa ata'na, ya Rabb, parenta. Makkeda Puang Allah Ta'ala, he, he, malaikat, engka tu atakku, okko jalang gajai, sipulung-pulung itu maringkalinga nase agama, noko sabbiwi malaikat. Siapa parenta? Malaikat hadir menyaksikan kita pada malam ini, Pak Ibu. Alhamdulillah. Tidak hanya hadir datang menyaksikan kita pada malam ini, tapi nello doangakki malaikat. Apa tu nasanga tu malaikat? Ya Allah, ya Rabb, jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya hambamu yang hadir itu, ya Allah. Di rumah almarhum Haji Budiman, ya Allah. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya, ya Allah. Amin, ya Rabbal. Masya Allah. Jopa tasala itu kaderata, Ibu. Ibu. Jopa. Tasama tulisangan jo. Oh iya, iya, oh, de tapahang ya. De'pa tasalai onrong tudangetta iwenniwi. Pura yaddampengenni dosata okko Puang Allah Ta'ala. Ini yang istimewa, Pak. Iya. Makanya, tasyukur, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Iya. Ya ko maringeng ya ji tattapa jokka ya ko engka acara-acara takziah, wih, Masya Allah. Ya tona ji tu maringkalingai ceramah agama pada Ibu. Pada itu, iya tu ceramah agama pada nanrewe. Naseng gurutta, iya tu nak loi maringkalinga ceramah agama pada nanrewe. Ya ko engka tau najinna nanre tau malasa itu. Engka tau najinna nanre okko. Pak Haji Suardi. Ya ko engka tau najinna nanre tau malasa. Berarti ya ko engka tau najinna ceramah, tau malasa tu. Engka memang toje tau, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ya ko nangkalinga si pengumuman ko masih takziah si. Nangkalinga si pulung-pulung terus, ceramah si. Iyo, bio ko benena opa, talo mantasi ko bolana Pak Haji Budiman nasa, ai, iko nallau. Ya lemo je tu tuli napakkuli-kuling ustaz ko mantasi. Ya ko tania suruga neraka, ya lemo nako. Masya Allah. Makkeda benena tollona je. Ayya, salana mokka ko ustaz e. Makkeda benena sipuji ko. Ustaz Besti jiro. Pudangi Ustaz Besti, kullu nafsin za'iqatul maut. Siddi mi tu ayana ko matasi itu, patasi e. Yalemmi tu ayana. Narampe hondo alena. Ustaz Lukman. Wasengi ronna makkaraka alena, naje maccarama pa Ustaz. Oh, makanja to sedding. Ternyata memang kan saya dengar penutupnya beliau BKPRMI. Oh, cocok memang tuh. Masya Allah, didikannya BKPRMI luar biasa. Pada kita ko soro-soro sih, Kak. Iya. Karena kami rata nak pakanjaki. Ponno gammani bosi namuasengi marekam-marekam, nabosi napale ilalang. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, wenni, Pak Ibu, ini adalah malam pertama atas berpulangnya ke rahmatullah alaina tomatoatta, almarhum Pak Haji Budiman. Masya Allah. Syukurki idi anak-anak. Ustaz, mapa to syukur na tau mate? Masya Allah. Alena Pak Haji Budiman. Insya Allah. Demi Allah, beliau ini husnul khatimah. Amin ya rabbal. Mapanangka Ustaz pole kenroi tau na detto itu sussingi. Tapi ada janji Allah, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Kata Allah, kata baginda Rasulullah, barang siapa yang pernah melangkahkan kakinya di dua tanah haramnya Allah. Tangkalinga, Pak Ibu? Maka Nabitta, barang siapa yang pernah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah, engka dua jancinna Puang Allah Ta'ala, surga, dan insya Allah matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Masya Allah. Pasti alena Pak Haji Budiman pole di Makkah, de? Tidak mungkin ngaji wiko de penangkana pole Makkah. Dijamin oleh Allah surga dan insya Allah matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Bahkan tabe Pak Ibu, dikutip dalam satu riwayat, iya ko tau makanja mate. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu. Sesungguhnya orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesungguhnya orang yang melaksanakan perintahnya Allah. Istiqamah, kata Allah. Di saat malaikat maut datang hadir untuk mencabut nyawanya, tatanazzalu alaihimul malaikah. Allah mengutus malaikatnya untuk mendampingi malakal maut. Apa tugasnya? Kata malaikat, "Ya Allah, apa tugasku, ya Allah, hadir datang untuk mendampingi malakal maut?" Kata Allah, "Eh malaikat, noko bicikangi accoli ataunna atakku Haji Budimeng okko Jalan Gajah." Kenri ka mate, teman, oh, di Makassar. Engkau turun bisikkan di telinga kanannya hambaku Haji Budiman itu, hai malaikat. Aga kubicikangi Puang? Maka di Puang Allah Ta'ala, bicikangi tellu naseng Puang Allah Ta'ala. La takhafu, eh Ji, aja nato mitau mate. Wala tahzanu, Aji, Ibu Diman, aja na namasse nyawata melo salaiwi appota. Aja na namasse nyawata melo salaiwi waramparatta. Aja namasse nyawata melo salaiwi jawijatta. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Kata bisikan malaikat, Aji, lihatlah nikmat surga yang pernah Allah janjikan kepadamu. Di saat Aji Budiman diperlihatkan nikmat surga oleh Allah, makkedani Puang Allah Ta'ala, malakal maut, eksekusi ni masiga itu atakku Aji Budiman, cabut ni masiga nyawana, agar dia tidak merasakan sakitnya kematian itu. Taruh, Pak, balik dipakkabarkan supaya magampangi tapaham. Kenal Nabi Yusuf? Ibu? Ibu? Ai, matinro maneng ki kapa je? Ibu? Kenal ke Nabi Yusuf? Kenal di mana? Oh iya. Engka to pura kutanai okko Cempa, makkeda, "Kenal Firaun?" Naseng, "Kenal, Ustaz." Makkeda, "Kau melo ka masiga rewa iya." Engka keluargana Firaun. Masya Allah. Nabi Yusuf alaihissalam, ya, adalah nabi yang tergagah yang kita kenal, Pak Ibu. Satu ketika, singkat dalam riwayat itu, bainena rajae Suleha berniat ingin berhubungan dengan Nabi Yusuf. Tapi Nabi Yusuf menolak. Akhirnya pada saat itu Suleha kecewa dan menangis. Loi mangolo ko lakkainna, "Oh, Bah. Aga ko, napakasiriki ka Yucu." Makkeda lakkainna, "Prajurit, loko mabiro Yucu ro. Mapa napaterri beneko? Penjarakan dia." Dipenjaralah Nabi Yusuf. Begitu singkatnya. Tersebar di seluruh istana. Maccuritani bainena pejabatna rajae, maka, "Iyaro Suleha napatterungkuang kasi Yucu. Padahal alena samangura." Iya, makaro. Nangkali. Ya, cokina. Nyelma bisa nalappo. Nangkalinga gosip Suleha, makaro. Nobbi toi pengawalna pengawal. Pejabatna bainena, pejabatna raja sa dicurita ka, nagosip ka. Makkeda pengawal e, ai de to je kuseng ya. Bah! Jadi ternyata itu Pak gosip e bunda tania makkeda makkokko mani nangkai. Iya. Pada zaman Nabi Yusuf, engka memang napaggosip pale. Iyanaro imana. Makkeda Suleha, "Prajurit, loko malliaka apel." Dalam riwayat yang lain, "Loko mallianga lasuna." Iya. "Loko mallianga apel, okko pasae siddi apel, siddi piso iya kaminang matarangnge. Hitung semua berapa jumlah paggosip." "Siap, Puang, parentah." Engkani prajurie pole okko pasa Kampung Jawa, mabbicara-bicara, jalan ceritana jero. Engkani pole ko Pasa Kapo Jawa membawa apel, siddi apel, siddi pisang, siddi apel, siddi. Obi maneng ero bainena pejabatna raja. Duduk di setiap apel, duduk, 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 duduk. Makkedai Zuleha, pada mualani pisomu. Bagaimana siap-siap? Pada muirani apelmu. Sementara makkira apel. Gorani Zuleha. Ojo! Suko! Ipassui Nabi Yusuf lalo ko yolona onnangie, sementara makkira-kira apel paggosie be. Masya Allah, de napirasaiwi tania napale apel naira. Limanna napale naira, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah, na de napirasaiwi. Bahkan dalam riwayat yang lain dijelaskan, tappotongmi tanganna. Tappoloni jarinna, na de mopa napirasaiwi peddina, nasaba magi. Ada kenikmatan yang berlalu di depan matanya. Beginilah orang yang baik. Bekkoini ri wattunna tomatoatta Haji Budiman melo icabu nyawana okko malaikatna Puang Allah Ta'ala. Sakit itu mati, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Tapi nasaba engka nikmat surga pammasena Puang Allah Ta'ala yappitangngi ri wattunna melo mate. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Kata malaikat, "Eh, Ji, Haji Budiman, lihatlah nikmat surga yang pernah Allah janjikan kepadamu." Ri wattunna natangnga'ni nikmat pammasena Puang Allah Ta'ala, icabu toni nyawana tomatoatta Haji Budiman sehingga beliau tidak merasakan sakitnya kematian itu. Makkoni annapai. Oh, Pak. Oh, Pak. Nasiddimi jadi tau tua monri. Oh, Pak. Ya, oh my God, ya. Sakit itu mati, Pak. Peddi itu mati, Bang, peddi. Apa kata baginda Rasulullah? Di saat Rasulullah ingin dicabut nyawanya oleh malaikat maut, mulai dicabut dari kakinya, naik ke betisnya, naik ke pahanya, naik ke perutnya, naik ke dadanya, sampai di tenggorokannya. Apa kata baginda Rasulullah? "Malakal maut, pappisaui. Ada yang saya ingin sampaikan," kata baginda Rasulullah. Apa kata Nabi? "Malakal maut, innal mauti la sakarat. Innal mauti la sakarat, malakal maut. Sesungguhnya mati itu ada sakaratnya. Sesungguhnya mati itu sakit, malakal maut." Apa kata malakal maut? "Ya Rasulullah, saya sudah ringankan 70 kali lipat, ya Rasulullah." Oh, ini bosi-bosi kasih tisu. Dia tuh je pelarang kaya. Maminnya ni kasih tepano sasade muna haro gaga tau perasaanna makkeda kipas. Iya, bosi makanja idi tuda-tuda mi iya po iya totto maggora-gora topa. Na de muna gaga perasatta je itu. De masuna ko meloki maitta, tapi ko meloki cinampo paja na tu. Nalio je pusai. Iya, makko memang tu kayak na ko takkala pusa na millau na kipas tu. Ya ko de na gaga perasaanna tuan rumah yang kayak millau ni alaikum. Baik, dari sisi Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa kata baginda Rasulullah? "Malakal maut, innal mauti la sakarat. Sesungguhnya mati itu ada sakaratnya, malakal maut. Sesungguhnya mati itu sakit, wahai malakal maut." Apa kata malakal maut? "Ya Rasul, saya sudah ringankan 70 kali lipat dari apa yang pernah saya lakukan, ya Rasulullah." Makkeda Nabi tau, peddi pagaja pale amateangnge, malakal maut. Bahkan apa kata baginda Rasulullah? Dia berikan gambaran sakitnya mati itu. Akka 300 upia lewe gajang di tempat yang sama. Nappa pada peddina amateangnge. Oba. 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 Akka 300 pi gajang tau, Pak. Ya, ya, cak ini sadiro. Ya, kan ya. Oh ya, tajeng jolo kapang kipas supaya aja na magang. Ya. Polo ulunna kipas e. Iya, kone, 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 kone. Ya, ya aja natanya. Iya, makanya ya cak ini loh. Udah apa? Udah pada jalan. Oh iya. Ya. Ya. Iya, iya, konero. Iya, tanya nih. Oh iya, iya. Iya, pada wita kubur iku meja macakke. Masya Allah. Iya, makanya nih, makanya nih. Iya, terima kasih banyak. Engka memang tonero. Polo ya lonna. Sirui mende. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa kata baginda Rasulullah? Gambarannya sakitnya kematian itu, akka 300 pi igajang alewe di tempat yang sama. Nappa pada peddi'na mateang. Lain lagi, Nabi Idris, salah satu nabi yang pernah bermohon kepada malaikat maut, malaikat maut. Akkeda malaikat maut, aga Idris, malaikat maut, melo ka jeppi rasai peddi'na mateang. Makanya malaikat maut weddissa. Tapi kata Nabi Idris, malaikat maut, iya ko purani mucabu nyawaku palisui. Makanya malaikat maut taro jolo ko budangi Puang Allah Ta'ala, mangolo malaikat maut, Puang, engka jero Idris, magasi Idris, melo ina pirasai peddi'na mateangngi, Puang. Tapi iya ko pura gara icabu nyawana, Puang, ipalisui, iparewakangi, makanya Puang Allah Ta'ala pakkoniro. Dicabutlah nyawanya Nabi Idris, lalu kemudian dikembalikan oleh malaikat maut, nappa itanai, "Idris, bagaimana sakitnya kematian itu?" Apa kata Nabi Idris? Akka sisebbupi ilope iyatu bembe'e dalam keadaan hidup-hidup, akka sisebbupi peddi'na iyaro, nappa pada peddi'na mateangnge naseng Nabi Idris. Oi, Bu. Oi, Bu. Oi, oi, Bu. Akka sisebbupi itu bembe'e ilope. Magai, tangkalinga mau ji? Oh iya. Akka sisebbupi peddi'na iyaro bembe'e ilope dalam keadaan hidup-hidup, kata Nabi Idris. Makkoro peddi'na nappa pada peddi'na mateangnge. Belum lagi kata Nabi Ibrahim, apa kata Nabi Ibrahim? Iparede-rede minynya'e, nappa ipano manu-manu'e, akka 100 pi sebbu peddi'na ero manu-manu'e, kata Nabi Ibrahim, nappa pada peddi'na mateangnge. Opa. Opa. Akka 100 pi peddi'na ero manu-manu'e, akka 100 pi sebbu. Nappa pada peddi'na mateangnge. Jadi sakit itu mati. Tapi bagi orang yang beriman kepada Allah, innalladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu. Orang yang beriman, orang yang menjalankan perintahnya Allah, istiqamah sampai dia meninggal dunia. Malaikat turun membisikkan dia, "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Diperlihatkan kenikmatan surga sehingga dia tidak merasakan sakitnya kematian itu. Tapi Pak Ibu, syukuruki di umatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa syukurnya, Ustaz? Ternyata sebelum dicabut nyawa yang mulia baginda Rasulullah sempat menyampaikan kepada malaikat maut, "Malaikat maut, ada yang ingin saya sampaikan kepada Allah." Apa permohonan terakhir beliau? "Ya Allah, ya Tuhan kami. Eh Puang, cukuni peddi'na amateangnge iya napirasaiwi makkokkoewe. Tapakkokkongang manenna peddi'na amateanna ummaku, ya Rabb. Mulai dari umatku yang pertama sampai umatku yang terakhir, ya Allah. Tapakkokkongang manenna peddi'na ummaku amateanna, supaya mereka tidak merasakan sakitnya kematian itu." Alhamdulillah. Masya Allah. Makanya tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kalau Nabi kita cinta kepada kita ini umatnya, apatah lagi kita sebagai umat harus cinta kepada beliau. Bagaimana caranya, Ustaz? Yakni dengan banyak berselawat kepada beliau. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Baik Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tette 9-ni lewa 4 menit. Ya, lettu ki tette siaga mattasi, iya? Iya? Tette siaga? Tamila mabbuno, Ustaz. 9.30 de, pajani, Pak Ustaz Lukman. Oh, iya. Atau pajani nak apa koi? Oh, iya. Oh, iya, 9.30 atau pajani. Tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Jadi orang yang baik, tau makanjae, insya Allah, maka dia tidak akan merasakan sakitnya kematian. Pada-padanna alena tomatoatta almarhum Pak Haji Budiman. Iya. Tapi iya, ko tau koro-koroang mate. Oh, Ibu, tau koro-koroang mate. Tau maja sipa. Kira-kira. Oh, iya. Sela-sela, Mak. Oh, besti. Iya, ko tau makanja mate, makanja angoloanna lao ri Puang Allah Ta'ala. Tapi sebaliknya kata baginda Rasulullah, "Wa in kanat ghairu salihah." Iya, ko tau makanja mate, seperti alena Pak Haji Budiman, insyaallah. Tapi wa in kanat ghairu salihah. Tapi iya ko tau maja sipa mate, tau koro-koroang mate. Dosa masa koro-koroang? Tau maja sipa. Mega bombe'na. Niga engka bombe'na oke? Iya? Ibu. Niga engka bombe'na oke? Alhamdulillah. Pindah gina. Kenapa gina? Anu ya, ko engka nana tu maccarama, kanangka ita nana biasa ko lupai caramaku. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tapi naparingarangi ki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La yadkhulul jannah." Tidak akan masuk surga, kata baginda Rasulullah, qati'ur rahim, orang yang senantiasa memutuskan tali silaturahmi. Terus semua tu disanga memutuskan tali silaturahmi? Hei. Apa? Tabe rangkai bombe na iwanniwi, ya ko lisuki pole matasia bunda, lempang memang nak yoko bolana. Taleppangi memang ni, katto memang ni. Assalamualaikum. Hah? Pelan-pelan mokki pale ko masilangi. Nira ko je tu iya je he. I Samsia e. Hah? Mage? Ke biasa Samsia? Ini? Biasa tu ko Samsia, biasa mega bombe'na. Tapi kurasa de to, de. Iya. Niga ko, Bunda. Niga ko je tu iya je Samsia, nalo ko Samsia. Weh, silessureng, la yadkhulul jannah. Pole ki je maringkalinga ceramah. Makanya Ustaz Besti, kata Rasulullah, tidak akan masuk surga qati'ur rahim, orang yang memutuskan tali silaturahmi. Weh, to melo siaddampa-dampengi, silessureng mate gamaki baja sangadia. Weh, lisu ko, lisu ko, lisu ko, lisu ko, lisu ko, lisu ko, Samsia. Ko melo ni millau dampeng na de, na melo ki daddampengi, alena mani punna urusan ko Puang Allah Ta'ala. De? Jadi leppaki matu Samsia de? Ya. Jadi tabe bunda mapparingarrang mae. De. Iya ko tau maja sipa mate, Pak Ibu sidang jamaah, mundur-mundur kasi kae. Iya ko tau maja sipa mate, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ri wettunna mupai palenna ujukna, gorani to matewe, de'mi nayangkalinga, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apa kata si mayit? Ya wailaha, aina tazhabu biha? Weh anak, weh keluargaku, aja mubawaka nak, paonroka okkoe nae, paonroka, paonroka, paonroka. Aja mubawaka. Kenapa? Sudah diperlihatkan siksa kuburnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. De napada alena tomatoatta Haji Budiman. Apa kata beliau? Qaddimuni, qaddimuni. Eh, anakku, eh, cucuku, pasigaki nana mubawa, pasigaki na, pasigaki na. Naillau beliau makkeda, "Oh, pasigaki na mubawa." Kenapa? Sudah diperlihatkan kenikmatan surganya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berbicara soal mati, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ya, aja kita mitau mati. Oh, Ibu. Ibu. Mitau ki mate? Mitau ki? Oh iya, pada ki. Mitau to kaya mati, Bunda. Tapi insya Allah, iya ko makanja mui pakkasiwiatta lao ri Puang Allah Ta'ala, iya mamana mui parentana Puang Allah Ta'ala, maka insya Allah. Nasaba magi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajal." Setiap manusia, kata Allah, engka maneng na batas pura kuwalengngi, naseng Puang Allah Ta'ala. Idi maneng engka hadir, Pak Ibu, engka maneng na batasta. Iya. Persoalan kapan, di mana itu adalah menjadi rahasianya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan kata Imam Al-Ghazali, iyaro amateangnge arisan, Besti. Oh, Besti. Kata Imam Al-Ghazali, iyaro amateangnge arisan. Sementara ni maggocca malakal maut si makkokkoe. Tik, tik, tik. Iya ko nabukka na menre nasetta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makanya kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-mautu babun." Kematian itu adalah merupakan satu pintu. "Wa kullu nas dakhiluhu." Dan semua manusia akan masuk pada pintu itu. Tidak ada yang tersisa, Pak Ibu sekalian jamaah. Malaikat maut sekalipun akan merasakan yang namanya kematian. Iya. Fa iza jaa ajaluhum, nasambung siarakkadanna Puang Allah Ta'ala makkada, iya ko nadapi ni batas pura kupattantuang ko tu mennang, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De naweddingi pamaju makkotoparo, de naweddingi pamunduru, Pak Ibu. Iya, Pak Haji Budimangi nadapi ni batas pura pattantuang ko Puang Allah Ta'ala. Jaji iya tu yasengnge ajal batas. Biasa kitu makkada, oh, nadapi mi mattoni jalan, artinya aga? Nadapi mi mattoni batasna pura pattantuang ko Puang Allah Ta'ala. Tapi tabe, Pak Ibu, mapparingerrang kae. Jangan sampai taseng aleta makkada macopi na to mati, tidak. Yang namanya mati, de na makkada to malasai mate. Betul? Bennengngi to malasai mate, Pak Ibu. Mate maneng ni te ku rumah sakit. Iya. Bennengngi to matoae mate. Na pasti de na gaga to, de ni gaga hertai. Tapi mati itu bukan yang sakit, mati itu bukan yang tua. Mati itu kata Allah, fa iza jaa ajaluhum, ya ko nadapi ni batas pura kupattantuang ko naseng Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De naweddingi pamaju makkotoparo, de naweddingi pamondoro. Makanya lene Pak Haji Budiman. Iya. Beliau ditakdirkan di umur 79 tahun. Boy, Masya Allah. Oh, Ibu. Oh, Besti. Meloki ga umuruta 100 tahun? Meloki? Meloki? Hei. Hei, Bu. Meloki ga umuruta 100 tahun? Tapi lisuki pada na loloe. Tatemeng aleta, tajambangi aleta. Iya ko 100 ni taung umuru e, Bunda, wai. Lisuki pada na loloe. Makanya, makanya itu panritata, mintalah umur yang berkah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, iya mabbarakka ya, Puang, talengnga umur mabbarakka. Artinya mabbarakka, iyaro salama katu, Puang, weddingi ujama sininna parentata. Inilah yang dimaksud umur yang berkah, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Itulah sehingga kata Rasulullah makkedai, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuruna ummaku, naseng Nabitta, antara 60 dan 70 tahun, mukui mi pae. Iya. Iya, ko 60 taung umuruta, makkedai Nabitta, itajeng mani oto passangkingngi pole. Opa. Opa. Iya ko 60 taung umuruta, taung. Makkedai Nabitta, 60 sampai 70 tahun. Benneng yaseki, Pak Ibu, sangking-sangkinganna. Sangking-sangkinganna. Itajeng mani oto passangkingngi pole. Iya. 60 sampai 70 tahun, makanya tabe mapparingerrang ka, Pak Ibu. Iya, ko 60 taung umuruta nasakka kedo mopi, tabe pakanjaki paringerrang. Apa kesela-sela minna, Nak? Minna kina. Dulu kina, dulu kina. Iya, kono ko tu pale. Ah, lo ko video. Oh, melo kina kamera, Nak. Jokka tu durasina, 9.30 tu paja ka. Na iya ko engka ki ko tu mengganggu ka. Pindah kina. Oh, takkajanna. Pura kapang matinro ina nai. Ya. Oh, kodong. Oh, iya, ti. Bawa ina. Oh, kodong nasappai kakina. Berarti maddekke okko kakina. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ko 60 taung umuruta, Pak Ibu, tabe pakanjaki mani. Paringerrangi. Aja na 60 taung umurue, sakka kedo to, sakka rupa kedota. Iya, de, Ibu. Ibu. 60 taung umurute, lo mopi joge-joge pangka elektro, pappisauni besti. Tuli nagoccang mopi alena, Bu, jadi cici. Pappisauni, de, Ibu. Olo iyana tu isillo data tu taparakai. Cili, besti, maju besti. Ita aja mani apa pasangking pole. Artinya apa? De'na nametta malakal maut pole, Bapak Ibu sidang jamaah dimuliakan Allah. Iya. Ingat, ketika kita sudah meninggal dunia, tidak ada yang akan menemani kita, Bapak Ibu sidang jamaah. Bahkan apakah kata baginda Rasulullah, "Yatba'ul mayyita salasa," yang akan mengantarkan kita nanti ketika kita meninggal dunia. Tapi satu, keluarga kita. Iya ko to mate na, Pak, Ibu, engka tellu mantaraki lo kiburu. Yang pertama adalah wa ahluhu, keluarga kita. Keluargata. Ya. Anakta, baineta, ya, ko yoloki mate muji. Ya, baineta mantaraki ko yoloki ibu, nantaraki bapak. Tapi bagaimanapun cintanya seorang istri kepada suaminya, seorang suami kepada istrinya, tidak ada satupun istri, tidak ada satupun suami yang akan menemani suami dan istrinya ketika dia sudah meninggal dunia. Betul? Oh, Ibu, kira-kira ko lo yolo bapak, ko lo yoloi. Meloki kasi bawang yoko kiburu. Tangkalinga, Pak. De, de melo. Aja na naisi bawang yoko taliro na kiburu, tabe. Yoko pura nabaca talakkinge, Pu Imang. Pura nabaca talakkinge, ipudangi makkeda, "Samsia." Contoh mi, contoh mi, contoh mi, contoh mi, contoh mi. Contoh mi. Bu Samsia, onro-onro mokki jolo ko tiase'na kiburu na lakkaita, meloki ga? Meloki ga? Jangankan dia mau tinggal di atas pusarata, Pak. Nallupai lagi cere-cere'na ko yase'na kiburuta, nalisu nappudan nurena, nure, cere-cere. Anu pole Makka iya tu. Loko malena. Cere-cere'na lagi nallupai, Pak. Oji. Cere-cere'na. Nalisu, nasuro nurena lo male. Aja na nalena melo sipake. Oh, Ibu. Oh, Besti. Iya ko idi mate tabe, Pak, meloki kira-kira sibongi pengajikku ko mate. Pengaji, meloki sibongi. Nyata ya, meloki sibongi ngaji. Jujur ki jangan ngaji. Bapak melo. Melo bare pun melo. Mitaui. Masya Allah. Tidak ada. Tidak ada suami yang akan menemani istrinya nanti di alam kubur. Tidak ada. Jangankan di alam kubur, pura nabaca talakkingnge Pu Imang. Isuroki monro. Pak Haji. Pak Haji Suwardi. Onro-onro mokki jolo yase'na jadi kiburuta, Ibu Haji. Ai. Jangan kau, Haji. Tidak ada. Makanya tabe, keluarga yang akan mengantar kita itu akan kembali, kata baginda Rasulullah. Yang kedua yang akan mengantar kita adalah wa maluhu, hartata, warang parata, motorota, otota, tapi gangkanna mioko. Palla'na kiburu'na. Setelah itu, lisuni fayarji'u isnani, lisui dua, yang akan tinggal adalah wa amaluhu. Iya. Wa yabqa ma'ahu anhu wahidah, yang akan tinggal menemani kita adalah satu, amal-amalan kita. Makanya tabe, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, sebelum engka malakal maut lo malai taro-tarota, tabe taro-tarona, maka bersiaplah kita untuk menghadapi yang namanya kematian. Kematian bukan untuk ditakuti, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tapi untuk di Ibu, kematian bukan untuk ditakuti, tapi untuk disiapkan. Iya. Persiapkan kematian itu, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Bagaimana caranya mempersiapkan tabe? Ya, ko to mate, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Alena Pak Haji Budiman, engka dua tu natajang alena Pak Haji Budiman. Tangkalinga wijanna appona. Engka dua kasi natajang tu alena Pung Hajitta. Yang pertama yang beliau tunggu adalah doa. Tania doi. Doa. Setiap anaknya berdoa, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Berdoa anaknya, berdoa cucunya, "Ya Allah, ya Rabb, taddampengi kasi dosana kasi kakekku, Puang. Addampengi kasi dosana amboku kasi, Puang. Ampunkan dosanya yang kecil maupun yang besar, ya Allah. Luaskan kuburannya, ya Allah. Hindarkan dari siksa kuburmu, ya Rabb." Maka di setiap anaknya, cucunya berdoa, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua kita. Alhamdulillah. Syukur pagalena almarhum Pak Haji Budiman iwenni, Masya Allah. Bahkan apa kata almarhum Pak Haji Budiman? Ko yolona malaika, malaika, mapa je nakua je kasi terranna je kuburuku e? Mapa je kasi nakua loanna je kuburuku, malaika e? Apa kata malaikat e, Man? Haji Budiman. Iya, nah. Ya kan kere-kere cedde ro. Man, Pak Haji, anakta napasipulung-pulungangi tau, narampeang aya'na Puang Allah Ta'ala, appota sendiri bacai. Inilah yang menjadikan Allah mengirimkan cahaya ke alam kubur, Pak Haji. Wih, makasih banyak cucuku. Terima kasih banyak, Nak. Iya. Muala mukassara, mupasipulung-pulungang tau, namubacakan doa, murampe-rampeang aya'na Puang Allah Ta'ala. Makanya tabe, Pak, Ibu, ya. Tadidi anakta, Bunda, tadidi anakta. Iya. Kata anakta kasi melo ni matinro. Tunggu mi na, tunggu mi na, nda lama mi na berhenti maki. Maka maki panada nanti. Memang sa. Tadidi anakta, Bunda, tadidi, tadidi, tadidi tu anakta. Tapassikola agama anakta, iya mitu anakta itu millau doangaki matu ko mate itu. Iya ko mate naki munda buru ni buku-buku e, iya tu anakta itu de nangka napaja millau doangaki itu. Keluarga yang kita tinggalkan jangan harap akan mendoakan kita selamanya. Tidak. Betul. Betul, Pak? Iya. Keluargata aja tatajeng silessuretta. Iya lagi, Pak, Ibu. Biasa wallupai silessurekku millau doangeng. Iya, tapi tomatoa e. Iya, biasa natalipong pesadikku e, biasa mau kaji tallo doang tu kasi de. Weh, napa, weh, ada pun kasi dosa, ada kasi. Tapi orang tua tidak pernah kita lupakan untuk didoakan. Makanya tabe, anakta, Bunda, oi, tapassikola agama. Iya, nasaba magi, iya tu anakta, mate pitu nappa paja millau doang tomatoanna. Dia kan apa, Bang? Iya, kan apa, Bang? Iya. De je namatinro tu tomatoa tu, toriolo tu, biasa tu tutu matana, tapi de matinro. Maringkalinga. Iya. Biasa mangorro ni tu toriolo. Oh, tapi maringkalinga tu. Ya ko marukka pona moto si, ma marukka. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, Besti. Aja tatajengi lakkaitta melo-melo doang sampai mati, Bunda. Aja. Iya. 1-2 bulan maddi mopi naila doang, Bunda. Terri-terri mopi ko kamar. 5 bulan kemudian maddi jaji macan. 1 tahun kemudian maddi jaji bot. Tapi Bunda melo ka makkutana, Bunda, kira-kira ko pura botting naila doang mopi kata de? Idi matoa tu makkeda de'na. Makanya yang akan mendoakan kita adalah anak-anakta. Tadidi. Iya. Namo pekogi, reppana ko ija anak-anak, de nangka nallupai itu. Setiap kita berbuat baik, maka di situ itu pula ikut doa kita kepada orang tua, "Ya Allah, taddampengi kasi dosa-dosana dia punya. Sayangi dia, ya Allah, sebagaimana dia menyayangi waktu kecilku, ya Allah." Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan, ini yang pertama, yang dia tunggu beliau adalah doa. Yang kedua adalah sedekah. Weta we silessureng. Keluarga, anak cucunya. Aja ki nangka tallupai alena Pak Haji, tassidekkangi. Iya, sedekahkan. Alhamdulillah, malam ini keluarga besar beliau ingin bersedekah. Wah, mapasi tau seng, Ustaz? Insya Allah. Iya, ko to pura matu mattasia. Pura dibaca paddoangangnge. Sunni dosse. Aja tapandang entengi. Ih, adakah? Engka moga? Assui matu dosse, iya ko iya tu panadae matu pura tanre. Panada kah? Oh, cantik manis. Apa mi je tu deppana ko to mattasia? Iya ko degaga jalangkote pana. Iya ko degaga panada cantik ma. Iya ko degaga cantik manis reso. Resoles. Cantik manis siddi, resoles, wai siddi. Mamma tinro. Tabe Pak Ibu sidang jamaah dimuliakan Allah. Lima menit. Tabe. Iya tu matu ko tanre itu cantik manis, Besti. Iya. Tanre matu itu panadae ga jalangkote ga. Itu passidekkana untuk almarhum Haji Budiman. Iya ko motoki matu tengnga benni massempajang tahajud. Biasa maneng moki ga moto tengnga benni? Oh, Ibu. Biasa maneng moki moto tengnga benni? Alhamdulillah. Motoki maga? Teme. Oh iya, iya. Ya, ko moto naki matu massempajang tengnga benni, diniatkan atau tidak, engka mopi energina panadae, engka mopi energina cantik manis e. Massolo to yappalanna lokko ri arina almarhum Pak Haji Budiman. Alhamdulillah. Makanya, hei, syukur Pak Haji Budiman wenni. Weh, ga Pak Haji tau. Oh, lattu tu cappana. Oh, iya. Iya. Heganna tau. Masya Allah. Nassidekkai manekki matu te. Diniatkan atau tidak, ketika kita berbuat baik, massolo to yappalanna lokko ri almarhum. Makanya biasa saya sampaikan, tabe, he, iya ko meloki matasia, iya ko pura takira-kira 100 tau melo pole, akkibuaki 200 dos. Untuk apa 100, Ustaz? Tapabukungi tau rewa. Iya. Bawa lo kotona Ustaz e. Pabokongi rewa, Besti. Nanre bali bolana, nanre anakna, nanre lakkainna nasaba de nalo tasia. Setiap dia berbuat baik, maka di setiap itu pula massolo appalanna lokko ri almarhum. Alhamdulillah. Iya. Makanya iya rumah tu beppai laleng ko tu boleh aja kita taruh. Tapassu maneng, tapassu maneng, tapassu maneng. Mawari bawang mi tu. Iya. Ya apa ko ya beriang, insyaallah. Makkiguna. Makkoni ro kapang wale siperang-rang apa ibu, Dek? Aja nakko makkutana maka ditambai piga tu, Dek. Yang jelas melo nappaja. Melo nasijangi mabbicara. Iya. Insyaallah, mudah-mudahan tudang-tudatta wenni mancaji tudang-tudang napabarakka Puang Allah Ta'ala. Intinya, insyaallah, tabe, sebelum malakal maut hadir datang mencabut nyawa kita, mari kita mempersiapkan diri kita. Passadiai wija-wijatta, Bunda. Tadidi wija-wijatta nasaba magi. Insyaallah, anak itulah yang akan mendoakan kita sampai mati. Anak itu tidak akan pernah berhenti mendoakan kita. Mate pi nappa paja. Kemudian terakhir sekali yang saya ingin nasihatkan kepada kita khusus untuk wijanna almarhum, aja kinangka kasi talaga-lagai waramparanna tomatoatta. Iya. Jangan sampai mate ni tomatoatta selessureng melo mopi sessai. Sudah cukuplah. Iya. Ri wattunna kasi tuo tomatoatta, we, de tu kasi nangka napaja sessai di anakna. Betul? Aduh. De nangka napaja sessa, masa mate melo mopi sessai. Aja. Bagaimana caranya, Ustaz, kita menyiksa orang tua? Ya ko tallagai waramparanna, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tomatoatta tu kasi makkasiasi ko kiburu. Jadi siama amaki. Na iya mi je tu na biasa sisala-sala tu gara-gara waramparang ya ko engka tau mango. Engka tau mango. Iya mi je tu na sisala-sala tau. Tapi ko de to gaga, weh, iko mani dia bagi si madeceng. Weh, alhamdulillah. Iya. Iya mi ko engka eleng sida. Ai de ko melo iya. Melo mana kamale galung ro. Weh, apa gitu. Nama iga kiji masih surah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Terakhir, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ilo doang alena tomatoatta almarhum Pak Haji Budiman, insyaallah. Mamare kasi rilongan nangke ada pun sininna dosa-dosana ko Puang Allah Taala. Alhasil niyah wa likulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lahu. Allahumma ighfir lahu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu ya Allah. Puang, taddampengengngi kasi sininna dosa-dosana almarhum Haji Budiman, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Rabb. Dosanya yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, ya Rabb. Dosanya yang kecil maupun yang besar, ya Rabb. Kami mohon padamu, ya Allah. Taddampengengngi kasi sininna dosa-dosana, ya Rabb. Puang. Maka ega tu kasi pakkasiwianna almarhum ri wettunna tuo, ya Rabb. Kami mohon padamu, ya Allah. Terimalah sininna pakkasiwianna almarhum, seluruh ibadahnya, ya Allah. Tapancaji paraga-raga, Tapaloangi kasi kiburu'na, Puang. Tapabelai pole okko passessana kiburu'ta, Puang. Tapancaji kasi kiburu'na raudatun min riyadil jannah, taman-taman surga-Mu, ya Allah. Allahumma ya Allah ya Rabb. Maka ega tu wija-wija nasalai almarhum Pak Haji Budiman, ya Allah. Ana appona tu maka ega mappoji mana tu ko nenekna, mappoji mana tu ko kakekna, Puang. Kami mohon padamu, ya Allah, bimbing wija-wijanna keluargana almarhum, tapancaji wija-wijanna wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.